Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagrani thansani mario phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansani mario phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai. Sora, Kochusora o phaisok paijak, chini borom gwnang MDC ni nogo, taklaini bo Demsora Kochusora ni candidate, kai chini bubagrano hamjagwi o jaga o tini chini Tipra Mothano hamjagwi aat family ni 22 voter Tipra Motha o join khaikha, borokno chwng bubagrani wngwi Tipra Mothani wngwi kha bai khuk bai lamsogo, tei omo hai program, joining program mane chwng sara Tripura o joto media cover se khaisugwi maliya, mane aswk khe joining program choli tongo. Tabuk thik 2ta bajai tongo. Chini ADC amchaini joto constituency no sal brum brum no norok sakai poito khaigra, norok video ni bising nugwi mannai. Joto kendro o no joining program choli tongo. Asa khaio chwng 17 tarikh o chini Tiprasarokni je naharmung o dophano banchirinani, o hano narwknani, abo chini o hani Tiprasarok tak jehetu thansa wngkha, chwng chini o hano chwng surokshit khlai manani hai khe chwng uansugwi samung khai tongo tei biswas khaio chini Tiprasarok o lamao bubagrani lamao no himlainai tei phainai salo chini Tiprasa dopha mwthangjak sinai. Jotono hambai, o jagao chwng joto report nabai khe chwng oro booth wise chini block committee ni joto president rok borok oro bongni report submit khaikha. Chwng saimankha 70% chini bubagrani logio, ebong chwng chini bubagra o jagao chwng kwbang margin bai khe kwplai wngnai, 2021 ni slai teibo kwbang margin bai chwng kwplai wngnai. Belai hambai.